Salam alaikum. Donc, on va commencer le chapitre 4, implantation des moyens de production, le module l'unité de formation et la gestion de la production. Le cours est destiné pour la deuxième année, technicien spécialisé gestion de la qualité. D'accord? Alors, on va commencer par notre plan, l'organisation des flux de produits, définition de l'implantation, objectif d'un réimplantation, les différents types d'implantation et les méthodes et analyses de résolution et aussi la démarche d'implantation. Alors, l'organisation des flux de produits. Alors, la production en continu. Pour les quantités importantes, implantation est réalisée en ligne de production ou atelier de flow shop. Ce type d'organisation permet peu de flexibilité et forte automatisation des processus de production. Des exemples, l'industrie chimique, pétrochimique, cimenterie et agroalimentaire. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? La production en continu. Donc, la production en continu, ça se fait dans des grandes lignes de production, des chaînes de production. Il y a une chaîne en continu qui produit en continu. يعني le contraire, c'est la production en discontinu بشكل منقطع. Alors la production en continu كتكون une ligne ou les deux lignes qui خدامين من A حتى Z يعني من la matière première حتى le produit fini يعني chaîne وحده flow shop كتكون غالبا ولا on adopte ce type de production en continu pour les grandes quantités ou bien pour les produits de quantité importante. فاش كنبغيو نتجو بشكل كبير مثلا السيمه الدوايات الماكله الفرماج دانون الى اخره يعني شي حاجه اللي خصها تكون اون كونتينيو سون arrêt. D'accord? Alors, les inconvénients de ce type de production, c'est que elle est peu flexible. C'est-à-dire, qu'est-ce que ça veut dire peu flexible? ما عندناش la flexibilité يعني المرونة. Alors, il y a un problème في milieu de la production, on doit arrêter toute la chaîne. تقريبا. يعني كنحصلوا donc l'inconvénient اللي كاين هو ديال لا فليكسيبيتي ولا المرونه في لا برودكسيون. يعني لو قفلكيش حاجه الصامته في الوسط ديال لا chaîne de production, tu dois arrêter toute la chaîne. Alors, elle se caractérise, le type de production en continu, par une forte automatisation des processus de production. يعني غالبا هاد لي chaînes en continu كيكونوا automatisés. C'est-à-dire automatisé يعني كيكونوا فيهم دي روبو دي سيستيم ديال ليكتور بالانفرا-rouge يعني كتكون روبوتيزي بشكل عام يعني كتخدم بلي روبو اولا كتخدم دين فاسون الكتريك يعني راسها يعني بدون تدخل لتر ايمان قليل فين كيتدخل لتر ايمان في لي برودكسيون اون كونتينيو parce que très très difficile de maîtriser ce type de production. Alors, faire le cours, Inch'Allah, de l'implantation d'un moyen de production, il est très très important pour la simple raison, c'est que vous allez comprendre les types de production, vous allez comprendre les types d'implantation. Qu'est-ce que ça veut dire l'implantation? Qu'est-ce que ça veut dire les moyens de production, etc. D'accord? Alors, j'espère bien que vous allez bien assister à ce cours pour comprendre les différentes définitions et concepts de base de l'implantation de production. Alors, nous avons aussi la production en discontinu. D'accord? 3 conditions sont requises. Alors, la production continue, il est peu flexible et une forte automatisation. La production en discontinu, on a des quantités relativement faibles, nombreux produits variés, parc machine capable de réaliser un grand nombre de travaux, ateliers de tâches ou ateliers fonctionnels, job shop. Alors, la production discontinue, غالبا كيكون عندنا الكونتيتي produite كتكون relativement faible يعني كيكونوا ما كنتجوش بزاف. في الكونتيني كيكون الخط الانتاج كبير وكنتجو كميات هائله حسيمه دانون الى اخره. Alors, la production en discontinue كتكون les quantités relativement faibles.
de nombreux produits variés en même temps كيكون عندنا غالبا une large gamme de produits يعني ما كندوش غير منتج واحد كندوجو مجموعه من المنتجات في نفس الوقت donc فهذا هو اللي كيميز la production en discontinué alors que en plus que ça le pack machine est capable de réaliser un grand nombre de travaux c'est-à-dire le pack machine parce que on a besoin bien évidemment à un système de manutention et un système de transport interne qui circule entre les job shops, qui circule entre les ateliers de production parce qu'il s'agit d'une production en discontinué. D'accord. Alors, on passe à la comparaison entre la production continue et la production en discontinué. Donc, chaque type de production possède ses avantages et ses inconvénients. On définit un indicateur, le ratio d'efficacité de processus ou le ratio de tension des flux. Alors, la production en continu, c'est un flux en général, flux linéaire, خطي, déjà dit, une seule ligne, ou deux lignes, ou trois lignes, ou n lignes en continu produit 24 heures sur 24 heures en général. D'accord. Donc, est-ce qu'on a la machine M1, la machine M2, la machine M3, la machine M4 jusqu'à la fin de la production ou bien jusqu'à la fin de la phase de la production. Donc, en général, les encours, c'est-à-dire les encours de stock entre les machines, yani on n'a pas de stock entre les machines, des stocks encore, d'accord, qui connaissent entre les machines, parce qu'il s'agit d'une production en continu, donc les encours faibles, relativement faibles, délai faible, parce qu'il y a une rapidité, une automatisation du système de production, donc il n'y a pas de délai, il n'y a pas de problème de la durée de production parce que le système est 100% automatisé. La flexibilité, voilà. Donc la flexibilité, elle est de production rigide. C'est un peu flexible parce qu'il est rigide. Il est rigide, c'est le contraire de flexible. Flexible, c'est quelque chose qu'on peut qu'on peut s'alléger, qu'on peut bien évidemment, voilà, bon, j'ai oublié le terme exact, mais bon, un système rigide, c'est un système qu'on ne peut pas casser l'équilibre de la production. Il y a toute une cadence qui dure longtemps. Voilà, alors, c'est un système peu flexible, c'est-à-dire un système rigide, c'est-à-dire mutamasik. D'accord. Alors l'efficacité, bien évidemment, c'est élevé. C'est entre le 80 et le 105%. Alors au contraire, on trouve un système de production de type discontinu. Donc c'est un flux complexe. C'est le contraire. C'est un flux linéaire, le type continu, alors le flux complexe, type discontinu. Alors nous avons une machine M3, machine M4, la machine M2, alors ce que la machine M2 s'appelle M3, ce que la M1 s'appelle M4, donc c'est un système flexible mais il est complexe, d'accord. Donc le délai est lent, tout simplement parce qu'on a besoin d'un système de manutention et de transport entre les machines. Donc, on a un problème. On a déjà discontinué. On a un parc machine capable de réaliser un grand nombre de travaux. علاش؟ لان مثلا البارك ديال الفريساج غادي يعطي التورناج غيعطي الماشين لافي الماشين لافي تعطيه لاسامبلاج باغ اكزومبل لاسامبلاج يعطي الريكتيفيكاسيون دونك خصنا واحد لو سيستيم les moyens de transport et de manutention, de chargement et déchargement entre les ateliers de fabrication doit être flexible. Alors, c'est ça l'inconvénient, si vous voulez, de système de production en discontinué. D'accord, ligne de production souple, c'est souple. Au contraire, le système de production en continu, c'est rigide, alors que le discontinu, c'est souple. Alors, si par exemple la machine M3 tombe en panne, on n'aura pas besoin d'arrêter la production, tout simplement. Mais si la machine M2, un système de production basé sur le flux continu, elle est tombée en panne, alors on aura besoin d'arrêter la production, d'arrêter la chaîne de production.
parce qu'il est rigide, il est peu flexible, alors que le discontinué, il est souple. D'accord? Alors, les délais est long, bien évidemment, parce que nous avons le transport, nous avons les délais de transport entre les machines, et les encours, c'est important. Les encours de stock, c'est important. La machine N4 elle fabrique des produits, ou bien des pièces incomplètes, des semi-produits. Les SNAAD ne disent le M3 par exemple, donc on a des encours ici entre les machines. On a des semi-produits à chaque machine. Alors, les encours de production sont élevés relativement. Voilà. Donc, c'était une comparaison entre la production en continu et la production en discontinue. On passe rapidement à la définition de l'implantation. Donc, qu'est-ce que ça veut dire l'implantation des moyens de production? Donc, c'est une organisation physique d'un atelier de production. Cela comprend donc la position des machines, la position des zones de stockage, l'emplacement des postes de travail et le tracé des voies de cheminement des pièces ou de personnel et les accès, les portes d'entrée, de sortie, les quais de chargement. Voilà. Donc l'implantation, c'est la structure physique d'organisation des machines. L'implantation هو كيفاش on implante كيفاش نغرسو كيفاش نوضعو. D'accord? Comment organiser notre atelier de fabrication ou bien de production. Comment organiser un atelier de production. Alors, on doit fixer les positions des machines, les positions de la zone de stockage, l'emplacement des postes de travail, le tracé et le voie du cheminement des pièces du personnel. Bien évidemment, il y a les engins de manutention et les accès avec les portes et les sorties et les quais. Donc, c'est l'implantation. Donc, l'implantation, هو بحال تقول الرسم أو الشكل ديال l'atelier ديالنا. D'accord? Alors, l'objectif ici, ce n'est pas de comprendre l'implantation au SAFI. Non. L'objectif, comment optimiser l'implantation. نقدر نعطيك أنا un atelier, ونعطيك les machines, ونعطيك les stocks, ونعطيك les personnels اللي يخدموا معاك, ونعطيك les engins de manutention, ودير واحد implantation type numéro 1, ونعطي لواحد آخر يدير implantation في نفس l'atelier, ويدير امبلونطاسيون احسن منك. دونك لامبلونطاسيون اللي غيدير الثاني سي بلي اوبتيميزي بلي سوفيستيكي بلي فاسيل بلي سوبل بلي فيكسيبل الى اخره. دونك لامبلونطاسيون سي اون انجينيوري طبيعه الحال هندسه سي انجينيوري ماشي شي حاجه عاديه. دونك لامبلونطاسيون سي بور اوبتيميزي la circulation des engins de manutention, pour optimiser la circulation des opérateurs, pour optimiser l'emplacement des machines. Bien évidemment, on aura des contraintes d'alimentation électrique, des contraintes d'alimentation matières premières, mais on doit chercher des solutions. Alors, j'espère bien que vous comprenez l'implantation, la définition de l'implantation, bien évidemment. Donc, 40 à 60% du temps nécessaire pour fabriquer une pièce se passe en manutention et stockage et en attente. أعطيكم un exemple. مثلا أنت والصديق ديالك خدامين في واحد الشركة في واحد لا سوسيتي. Alors, tu occupes le poste numéro 1 هو il occupe le poste numéro 6. Alors, وعندكم واحد لا liaison بيناتكم. أنت ديك لا بياس اللي كتصاوب في البوست 1 كتحتاج انك تصيفطها لبوست 6 مثلا باش يدير فيها مثلا بوتي ترو مثلا ولا يصبغها ولا يدير لها فينيسيون الى اخره. دونك لوجيكمون الا كانت انت عندك علاقه انت في بوست 1 وعندك علاقه مع البوست 6 لوجيكمون لو بوست 6 خص يكون يا اما باراليل ليك انت هنا وهو هنا يا اما قدامك باش pour faciliter ou pour gagner le temps de déplacement. كاين في بعض الشركات ما كاينش هادشي كيكون هاد لو بروبليم دابلونطاسيون. يعني بوست نيميرو 1 اللي خصو يخدم مع البوست 6 بوست 6 كتلقاه في اتولي اخر بوست 1 في اتولي اخر. دونك السؤال اللي كيتطرح هنا ان بروبليم دامبلونطاسيون بروبليم دورغانيزاسيون دي ماشين.
هادشي كيضيع لنا من 40 حتى 60% من الوقت ديال لا برودكسيون. إلا جبنا ديك لا ماشين بيان سور إلا ما كانوش دي كونترانت، إلا جبنا ديك لا ماشين حدا لا ماشين نيميرو 1 و فاسيليتينا و on a éliminé le gaspillage de temps في المانيتونسيون في الترونسبور اونتر لي زاتوليي، غنربحو بطبيعة الحال واحد الوقت آخر اللي غادي ندجو فيه دو بليس، اللي غادي نربحو في لا برودكسيون. دونك لوبجيكتيف ديال هاد الكور هو لوبتيميزاسيون دي زامبلونطاسيون فيزيك. راه كاين دي سوسيتي لحد الان واخا كبار عندهم ان بروبليم دامبلونطاسيون، ان بروبليم دورغانيزاسيون des machines. Alors on passe donc la conception de l'implantation cherche à définir les emplacements des services, des ateliers ou des secteurs de façon à minimiser les distances parcourues. Donc احنا قلناها دابا يعني باش نقلوا المسافات اللي كت اونتر لي زاتولي دو فابريكاسيون، كنقلوا المسافه، يعني اتولي كيحتاج اتولي ولا ماشين كتخدم مع واحد لا ماشين نقربوها، ماشي ماشين ام 1 كتخدم مع لا ماشين ام 4 ولا ماشين ام 4 كاينه في اتولي 4 ولا ماشين ام 1 كاينه في لاتولي 6، ما يمكنش. دونك خاص غالبا انها تكون لا ماشين ام 1 حدا لا ماشين ام 4 داكور بوغ مينيميزي باش نربحوا الوقت انني ندوز من لا ماشين ام حتى لا ماشين ام 4. دونك غادي نربحوا الوقت بزاف الا كانت حداها ولا كانت باغالي ليها ولا كانت قدامها. فاسيليتي لا كومونيكاسيون اونتر لي سيجونس دانفورماسيون، كنبسطوا لا كومونيكاسيون. الا كانت هاد لاتولي خدام مع هاد لاتولي وهذا حدا، دونك كنفاسيليتيو لا كومونيكاسيون قبل ما يوقع لا كونفورميتي يقولوا حدايا عطيني البياس كذا الى اخره. دونك كنفاسيليتيو لا كومونيكاسيون في عوض ما ينوض من البوست ديالو ويمشي لاتولي الاخر ويهضر مع صاحبو ويديلو البياس وكذا ولا. دونك كنربحوا هاد الوقت لانه كنفاسيليتيو ولا كنورغانيزيو لامبلونطاسيون ديال لي ماشين ديالنا. Réduire et maîtriser les risques d'accident du travail liés à la circulation des engins. Les engins هما les engins de manutention بحال لي كلاك الى اخره، لي ترونسباليت الى اخره. دونك كنربحوا الوقت. عاود مثلا هذا البوست هذا، دونك شوفوا معايا هنايا فوالا نشوف شي ستيلو اخر فوالا. دونك نعتبروا بانك انت في هذا البوست هذا ياك، وانت كتخدم مع هذا البوست هذا، اولا كتحتاج هاد البوست هذا، كتحتاج هاد لا ماشين هذا، يعني هذا عنده كومونيكاسيون مع هذا. الوغ شحال بعيد عليه، شحال ديال ليسباس بعيد عليه، لاحظتوا؟ دونك شحال بعاد على بعضياتهم. دونك سي اون ديستونس ا باركوري، هاد المسافه باش انك تمشي هاد المسافه ولا هاد لي ديستونس ا باركوري راه ممكن نربحوا فيها الوقت ونخدموا فيها حاجه اخرى. ثانيا باش تكومونيكي هاد لوبيراتور يكومونيك مع هاد لوبيراتور سي تري ديفيسيل لانه بعيد عليه. ثانيا باش نهزو هاد لي ماتيير اللي فابريكي من هاد لوبيراتور ونديوهم لهاد لوبيراتور الاخر باش يكمل لهم الخدمه، اون ريسك دي اكسيدون، دي ريسك داكسيدون اي دو ترافاي ليا لا سيركيلاسيون. دونك كان من الافضل باغ اكزومبل الا ما كانوش دي كونترانت، كان من الافضل انها تكون هاد لا ماشين هذا ياك وهاد لا ماشين هادي امبلونتي في الميم اتولي مثلا، كانوا بجوج بيهم هنايا على الاقل. دونك هذا حدا هذا كنا غنربحوا هاد المسافه، كنا عادي اليمينيو لي زاكسيدون، وكنا غنفاسيليتيو لا كومونيكاسيون. يعني لنفترض انه كانت هاد لا ماشين حدا لا ماشين، يعني رجعنا هاد السيد هذا اللي لابس الخضر، رجعناه بلاصه هاد البيض هذا، وهاد البيض مثلا اللي كان خدام غير بوحدو نرجعوه لهنا يخدم بوحدو حسن، ونخليو هذا حدا صاحبو. دونك هذا هو الفكره ديال l'implantation, la conception de l'implantation. Donc, implanter un atelier constitue un problème d'optimisation multicritère. أولاً modification de l'alimentation en énergie، ها الكريتير ولا الكونترانت الأول. كاين شي مرة واحد لا ماشين كتحط في واحد لاتوليي بور لا سامبل ريزون حيت محتاجة واحد لا سورس دينيرجي مثلا اللي كاين تما، ما كاينش بريز، ما كاينش واحد لا سورس دينيرجي مثلا اللي كتخدم بها مثلا ديال الفيول ولا الغاز بعيده عليها، ما يمكنناش نديرو كاناليزاسيون، دونك كنضطروا نخليو ديك لا ماشين في ديك المكان. كاين لي فلي دو بياس، كيفاش كيدوزو لي فلي دو بياس، يعني تدفق ديال لي بياس ولا
voilà le flux de pièces. Le coût شحال تقام علينا si on change l'implantation, le moyen de manutention اللي غادي نحتاجو, la géographie des lieux et l'alimentation énergie. يعني خصنا ناخذو بعين الاعتبار هاد المعايير كامله, هاد لي كريتير كامله الا بغينا نديرو واحد لامبلونطاسيون جديده. خصنا نشوفو l'alimentation en énergie, نشوفو الفلي د بياس, نشوف شحال تقام علينا, نشوفو لي موان دو مانيطونسيون اللي غيتحيدو ولا اللي غيتزادو, ونشوفو لا جيوغرافي دي ليو, واش ممكن اصلا نبنيو شي حاجه جديده, واش ممكن نغيرو لا ماشين بلاصتها, وعاد خصنا الاليمونطاسيون انرجي. يعني il faut prendre en considération لي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة لي سي كاركتير. دونك داكشي اش كتسمى ملتي كريتير, عفوا لي كريتير ماشي الكاركتير. دونك pour optimiser ou pour changer une implantation d'un atelier, il faut prendre en considération les critères suivants. يعني خصنا ناخذ بعين الاعتبار هاد لي critères اللي كاينين هنايا. Donc la réimplantation d'un atelier coûte cher بشكل عام. Déplacement délicat des machines lourdes et fragiles, يعني باش انك تغيامبلونتي يعني تبدل لامبلونطاسيون. يعني شنو هي غيامبلونطيو؟ يعني عندنا ها الماشين ام 1 لا ماشين ام 2, هذا هنايا هذا هنايا هذا هنايا, بغينا نبدلو, بغينا نجيبو هذا اللي لابس الاخضر, نجيبو حدا هذا اللي لابس الاحمر, وهذا نرجعوه هنا. يعني نغيامبلونطيو يعني نبدلو لامبلونطاسيون اكطويل, يعني نبدلو هاد لي بوزيسيون دي ماشين. باش نبدلو خصنا ناخدو بعين الاعتبار هاد الكريتير. ولكن il faut prendre en considération aussi la complexité ديال لو شونجمون ديال لي ماشين. كاين لي ماشين اللي هما لورد ثقال, ولكن دي ماشين اللي هما فراجيل, يعني قابلين لانهم يتهرسوا ولا الا تتبدلوا بلاصتهم يقدر يكون شي خطر. موديفيكاسيون د لاليمونطاسيون انرجي, يعني خصنا ناخذ بعين الاعتبار اننا نموديفيو لاليمونطاسيون انرجي, يعني البريسين كان الكاناليزاسيون ديال الفيول, كاناليزاسيون ديال الغاز الى اخره. الاغي دو برودكسيون بوندون ان طون نون نيغليجابل, بطبيعه الحال توقف لا برودكسيون باش تشونجي, يعني لو تقدر توقف 6 شهور 3 شهور على حساب لا ديفيكولتي ديال لا ريامبلونطاسيون. دونك الريامبلونطاسيون فيها دي زافونتاج بيان ايفيدامون, انك غتفاسيليتي لا كومونيكاسيون, عاد تزيد لا برودكتيفيتي, عادي éliminer les moyens de manutention, éviter les accidents. ولكن بشكل مقابل عندك des points négatifs ولا des inconvénients اللي هما اللي قلنا دابا. D'accord. Donc l'objectif d'un réimplantation بشكل عام هما اللي قلت دابا. Donc les raisons principales de la mise en place d'une nouvelle implantation sont multiples. Amélioration, أولاً amélioration de la gestion des flux en limitant les points d'engorgement, les retours en arrière. Donc شنو هما les points d'engorgement؟ Donc les points d'engorgement هما دوك لي بوين اللي كيكون هما لي بوين اللي كيكون عندنا فيهم برودكسيون طالع بحال كيتقجو, يعني لا برودكسيون كتكثر عليهم. داكور. دونك لي روتور اون اريير هما ما خصوش يكون عندنا دي روتور اون اريير. كاين بياسه, كاين دي شين دو برودكسيون اللي كتكون لا ماشين ام 1 2 3 4 5 حتى كتوصل ل 6, وعاد خصنا نرجعوها للان من جديد. يعني كنوليو نديرو retour en arrière. Normalement, la chaîne de production, l'implantation optimale اللي كتكون bien optimisée, خصنا يكون le système de production يكون يعني souple وفليكسيبل, بمعنى انه ماشي حتى ندوزو البياسه من لا ماشين ام 1 ندوزو لا ماشين ام 2 لا ماشين ام 3 4 5 6 10, ومن بعد نقولوا راه خصنا هاد البياس فاش كتوصل لا ماشين 10 خصنا نرجعوها لا ماشين ام 5 باش نديرو فيها واحد لوبيراسيون مثلا ولا نخدمو فيها شي حاجه. دونك احنا رجعنا للور. نورمالمون لا, خصنا ناخذو بعين الاعتبار انه تبقى لا شين دو برودكسيون غاديه بلا ما يكون عندنا روتور اون اريير ديال لي بياس ولا ديال لا برودكسيون. ثانيا مينيميزي, يعني هادشي كامل في لوبجيكتيف ديال ريامبلونطاسيون, مينيميزي لي ستوك. داكور. مينيميزي لي ستوك, حيت بطبيعه الحال ملي كتكون
عندك الريامبلونطاسيون كتمينيميزي لو ستوك اللي عندنا هنايا. مثلا الا رجعنا هاد السيد اللي هنايا رجعناه بلاصه حدا هذا، دونك غادي مينيميزي لو ستوك شويه، لان الستوك ما عادش بقى هنايا، دونك غادي يدوز الستوك من هنا لهذا يكمل فيه الخدمه مباشره. ثالثا améliorer les conditions de travail des opérateurs. D'accord. Et optimiser l'occupation des services pour une meilleure prise en compte des contraintes de bâtiment. وكان optimiser بطبيعة الحال لو سيرفاس دو travail. دونك كنقصوا علينا لو سيرفاس دو travail اللي بطبيعة الحال الشركات اللي كتكون عندها واحد السيرفاس صغيرة دونك كان optimiser لو سيرفاس دو travail. Donc les différents types d'implantation. Donc voici les différents types d'implantation qui peuvent exister. Implantation historique, l'implantation à position fixe, implantation fonctionnelle section homogène, implantation en cellule de fabrication en îlot et implantation en ligne de production. Donc, donc l'implantation historique, elle est le résultat d'une évolution au fil du temps d'une implantation qui était organisée et qui ne correspond plus à la production actuelle. Les postes de travail ne sont pas organisés. Les produits passent de poste en poste, trajet long, beaucoup de croisements, perte de temps due au transfert des ordonnées de produits. Donc هذه l'implantation historique, c'est-à-dire اللي كتكون قديمه وغالبا الشركات القدام كتكون عندهم هذا المشكل هذا، كيكون البوست دو ترافاي نو اورغانيزي، تراجي كبير، يعني كتمشي لا ماشين ام 1 لا ماشين ام 2 خاصك واحد تراجي كبير باش يلاه توصل، perte de temps في لو ترانسفير الى اخره. دونك كتكون عندنا واحد العشوائيه، واحد النوع من العشوائيه في لامبلونطاسيون في لورغانيزاسيون دي مويان دو برودكسيون في لاتولي دو فابريكاسيون. دونك لا وكاين لامبلونطاسيون ا بوزيسيون فيكس بحال هادي، هذا مثال زوين. دونك لو برودوي اي ستاسيونير في لامبلونطاسيون ا بوزيسيون فيكس كيكون عندنا لو برودوي ستاسيونير. كيفاش ستاسيونير؟ يعني فيكس، ها هو هنايا بحال الطياره مثلا فيكس. Et les ressources sont mobiles. Les machines ou les hommes هما اللي كيجيو، يعني les machines راهم هما اللي كيمشيو عند الطائرة، و les opérateurs هما اللي كيجيو عند الطائرة، حيت ميمكنش تبقى تحرك في الطيارة، مستحيل، لأن سي ان برودوي لوغ. داكور. دائما الصناعات الثقيلة غالبا كيكون لو برودوي و لامبلونطاسيون كتكون فيكس. سي لو برانسيب دي شونتي، برانسيب شونتي بحال مثلا شونتي، كنقولو الشونتي. Donc, implantation justifiée lorsqu'il est trop difficile, voire impossible de déplacer le produit. Donc, il est très difficile et impossible de déplacer le produit. Donc, عندنا هنا الطيارة هذه، donc les machines هما اللي كيمشيو عندها les produits, les pièces de rechange, les opérateurs. Donc, كتسمى implantation à position fixe، يعني مكان fixe ثابت. عندنا exemple, l'aéronautique, l'avion est assemblé entièrement sur place. يعني l'avion ou la طائرة est assemblée في بلاصتها position fixe. Construction navale مثلا الباخرات كبيرة، دونك حتى هي نفس الشيء كتكون position fixe. ملي كتصاوب مثلا باخرة ولا، دونك الباخرة كتكون بلاصتها كلشي كيجي لعندها، دونك كتسمى implantation à position fixe، ميمكنش تحرك البرودوي. وفي الجيني سيفيل مثلا لي بون مثلا بحال القناطر الى اخره. Donc cette implantation n'est pas très difficile à mettre en place et nécessite par contre d'avoir des moyens de production qui peuvent être déplaçables. يعني هنا ميمكنش déplacer le produit، ميمكنش changer l'implantation ديال البرودوي، ولكن ممكن changer les moyens de production يكونوا سوفيستيكي يكونوا ديبلاسابل. يعني لي مويان دو برودكسيون ممكن هما اللي يتحركوا عند البرودوي، ماشي البرودوي اللي يتحرك عند لا ماشين. Implantation fonctionnelle ou bien les sections homogènes. On regroupe dans un même atelier les machines qui ont les mêmes fonctions, toutes les fraiseuses, toutes les fours. هذا النوع ديال l'implantation كيتسمى l'implantation fonctionnelle. كيفاش l'implantation fonctionnelle ou bien les sections homogènes؟ كنحاولوا نجمعوا les mêmes machines في نفس الاتولي. يعني لي ماشين اللي عندهم علاقه مثلا بالسوداج نحطوهم في بلاصه وحده، لي ماشين اللي عندهم علاقه مثلا باللي فور مثلا ولا الفرارن مثلا تيست الكتريك ولا اي ماشين عندها علاقه بواحد المجال كنحطوها بوحده. يعني لي ميم ماشين، يعني لاحظوا هاد لا ماشين هي هاد لا ماشين هي هاد لا ماشين، لي ميم ماشين. ها السيكسيون الاولى. السيكسيون الثانيه ها ماشين تي سي ان
هي مع لا ماشين تي سي ام. دونك ها السيكسيون الثانيه. السيكسيون الثالثه سي اي 2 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 يعني لي ميم ماشين في نفس المكان. دونك اون غوغروب، هذه هي الغوغروبمون. انا كنغوغروبيو ولا كنجمعوا لي ميم ماشين في نفس الاتولي. دونك ها هي فوالا، هذا تي ار 1 مع تي ار 3 مع تي ار 2، دونك لي ميم ماشين في نفس الاتولي. دونك كتسمى امبلونطاسيون فونكسيونيل homogène متجانسة. Donc homogène هي متجانسة. D'accord. Donc la installation facile à mettre en place. Les encours utilisés de nos jours lorsque les procédés nécessitent des locaux spécifiques, évacuation des fumiers de soudage, éclairage spécifique, climatisation pour instruments de métrologie. Donc le produit se déplace d'une section homogène à une autre. Les déplacements sont donc nombreux et non optimisés. Donc فوقاش كنحتاجوا هذا النوع ديال لامبلونطاسيون فونكسيونيل ا سيكسيون هوموجين؟ كنحتاجوه فاش كيكونوا مثلا دي ماشين اللي يحتاجوا دي زيكليراج سبيسيفيك، يعني دي ماشين خصهم اضاءه بزاف، خصنا نخدموا في الضوء يكون بزاف. دونك كنجمعوا كلشي في سيكسيون وحده واتولي واحد اللي كيكون مضوي بزاف مثلا. ولا دي ماشين اللي كيحتاجوا الكليماتيزاسيون، كيحتاجوا يتبردوا، يعني ما خاصهمش يسخنوا بزاف هذوك لي ماشين. دونك خاصهم واحد لاتولي اللي يكون بارد، يكون بيان كليماتيزي. دونك كنجمعوهم في سيكسيون وحده كاع دوك لي ماشين اللي كيخصهم كليماتيزون. علاش؟ باش نيفيتيو عاوتاني لانستالاسيون ديال الكليماتيزور بزاف. سينو لا حطينا هاد لا ماشين كتحتاج بروده حطيناها في هاد لاتولي، وحطينا هي نفسها حطيناها في اتولي اخر، اتولي ثلاثه، دونك كنحتاج نديرو كليماتيزور هنايا وهنا وهنا وهنا. دونك كنحاولوا كاع نجمعوا كاع دوك لي ماشين اللي كيحتاجوا الكليماتيزاسيون، اللي كيحتاجوا التبريد، نجمعوهم في سيكسيون وحده، نجمعوهم في اتولي واحد ونتهناو. ولي ماشين عاوتاني كيحتاجوا الاضاءه بزاف، كيحتاجوا بريسيزيون دي زانسترومون دو بريسيزيون اللي كيحتاجوا الاضاءه ونشوفوا مزيان، نجمعوهم عاوتاني في اتولي بوحدها. كاين مثلا دي ماشين اللي كيعطيو ديال السوداج مثلا، اللي كيخرجوا الدخان ديال السوداج بزاف. دونك كنحاولوا نجمعوهم في اتولي واحد باش بلا ما نخلطوهم مع لي ماشين اللي هما غاليين، ولا لي ماشين اللي كيحتاجوا مثلا كليماتيزاسيون. دونك هنا كنخدموا بلي سيكسيون هوموجين بحال هذا الاكزومبل مثلا. دونك كتسمى امبلونطاسيون فونكسيونيل، يعني سولون لي فونكسيون. Donc, que le produit se déplace d'une section homogène à une autre. Les déplacements sont donc nombreux et non optimisés. بعض الحالات كنحتاجوا اننا نديبلاسيو هاد لا ماشين هادي من هاد لا سيكسيون لهاد لا سيكسيون باش نحتاجوها في شي حاجه. دونك هنا كيطرح مشكل عاوتاني ديال انه واش اوبتيموم هادشي او نو، يعني واش لو سيستيم est optimisé او نو. دونك هنا على حساب لا سوسيتي، على حساب لو برودوي، على حساب شنو كتصنع. دونك انت قبل ما تامبلونتي، قبل ما دير كاع لا سوسيتي، تقدر تفكر في امبلونطاسيون اللي تكون فونكسيونيل ولا تكون عفوا تكون اوبتيميزي. داكور. وكاين دي سوسيتي اللي ديجا عندهم ان سيستيم امبلونتي، عندهم لي ماشين ديجا امبلونتي، كيحاولوا يقلبوا على une nouvelle implantation pour optimiser ou pour augmenter la productivité. Donc هنا اللي تخدم عليها ولا تقدر تخدم عليها اكثر انها سوسيتي ديجا انستالي وانت تشونجي لها لامبلونطاسيون، ولا تقلب على une nouvelle implantation qui permettre d'augmenter la productivité et faciliter la production et la communication entre les postes, et aussi minimiser les déplacements et minimiser la circulation des engins pour éviter tout accident éventuel. D'accord. Implantation en cellule de fabrication, اللي كتسمى en îlot. Implantation îlot. Donc îlot هي un type d'implantation des cellules. Donc on constitue des cellules ou des îlots de production, sorte de petits ateliers spécialisés pour réaliser entièrement un ensemble de pièces. يعني هاد الايلو هذا كيتسمى ايلو. هاد ايلو، هذا ايلو، داكور، هذا ايلو، داكور، هذا ايلو. دونك هنا شحال عندنايا؟ عندنا 3 ايلو، صافي 3 زيلو هنايا. فوالا، هاد الايلو الاول، هاد الايلو الثاني، وهاد الايلو الثالث. دونك هذه كتسمى implantation en cellule de fabrication. بمعنى علاش كنحتاجوها؟
هاد الإيلو هادي كتخدم واحد النوع ديال البياس، كتخدم البياس نيميرو 1 داكور، كتخدم نوع واحد ديال البياس غالبا ماشي اللي كيكون، دونك كتخدم واحد النوع ديال اون بياس داكور. هادي عاوتاني هاد الإيلو كتخدم بياس وحدة أخرى، هاد الإيلو كتخدم بياس وحدة أخرى، يعني كتكملها من أ حتى لزد. يعني هنا غير لي ماشين اللي خاصين باش تفابريكا ديك البياس، هنا غير لي ماشين اللي خاصين باش تفابريكا ديك البياس نيميرو 2، وهنا غير لي ماشين اللي خاصين بوغ فابريكي لا بياس numéro 3. Donc, petit atelier spécialisé pour réaliser entièrement بشكل كامل un ensemble de pièces. يعني واحد لي بياس يتصنعوا غير في هاد السيلول اون سيلول اون داكور. دونك كتسمى implantation en cellule de fabrication ou bien les implantations îlot داكور. كنتمنى تكون واضحه باينه. من بعد هذوك لي بياس اللي تصاوبوا هنايا ولا اللي تصاوبوا هنا ولا اللي تصاوبوا في ايلو نيمير 3 كاملين بطبيعه الحال كيمشيو كيتستوكاو في المغازه. Donc, la disposition des machines suit un ordre logique. يعني هذه toujours في l'implantation en îlot. Donc, la disposition des machines suit un ordre logique permettant de minimiser les déplacements des pièces. Le produit peut passer dans plusieurs îlots au cours de sa fabrication. Cette solution n'est pas très pérenne. Si les produits changent, les îlots doivent changer. Donc, il y a les inconvénients et les avantages de l'implantation en îlot. Donc, voilà. كتكون عندك هنايا هذا îlot، هذا îlot على شكل U. Donc, لاحظوا بأنه على شكل U بحال هكا en français U. D'accord. ها هي aménagement en U. Aménagement circulaire دايرة. Aménagement serpentin بحال اللفعة serpentin. داكور. دونك هادي كتعطي لها هاد الماشين كتعطي هاد الماشين، هاد الماشين كتعطي هاد الماشين. دونك هذا إيلو، النوع ديال الإيلو سيربونتان، النوع ديال الإيلو سيركولير، أميناجمون إي، وكاين أميناجمون أون لين دغوات. دونك هادو كاملين كيتسماو دي زيلو دو فابريكاسيون. دونك هنا عندنا 4 تيب دي زيلو دو فابريكاسيون. دونك هنا عندنا 4 تيب داكور، 4 تيب دي زيلو دو فابريكاسيون. دونك هنا 4 ديال الأنواع ديال لي زيلو. صافي. دونك يقدر يكون هذا كيستيون في شي كونترول ولا شي اكزامان اللي هو مثلا كيل سون لي 4 تيب دي زيلو تقدر تذكر. داكور. دونك implantation en ligne. Dans ce modèle, on dédie les ressources de production à un produit. Il s'agit de la fameuse ligne de production. Donc les machines sont placées en ligne dans l'ordre de la gamme de fabrication. هذا معروف. Donc l'implantation en ligne هي كنستعملوها في لا فابريكاسيون ولا في لا برودكسيون اون كونتيني. دونك كتكون عندنا كتبداو من الماتيير بروميير وحنا غاديين والبرودوي غادي ولي ماشين اللي كيتحتاجو غاديين. فوالا. دونك كنبقاو خدامين عادي من الاول حتى الاخر، ما كاينش كاع المشكل. يعني من لا فاز الاولى حتى لا فاز فينال. لاندستري اوتوموبيل، لاندستري ديال البابيتري، لاندستري اغوليمونتير ديال الماكله، الفرماج، الكونفيتير الى اخره، لاندستري فارماسيوتيك الدوايات. دونك كتكون امبلونطاسيون اون لين غالبا اصلا في لي غروند كونتيتي كتكون امبلونطاسيون اون لين. فاش كتكون امبلونطاسيون اون ايلو كنحتاجو امبلونطاسيون اون ايلو الا كانت غالبا كتكون كونتيتي فابل، يعني كتكون شي كميه قليله ولا كيكون شي برودوي غالي بزاف كنتجنو غير شويه. في لامبلونطاسيون سبيسيفيك هنا كتكون على حساب لا سوسيتي واش عندها دي كونترانت بيجيتير، يعني خصها ضروري نجمع لي ماشين بلاصه وحده باش بلا ما تخسر الفلوس على الكليماتيزاسيون الى اخره. وكاين لامبلونطاسيون ا بوزيسيون فيكس هي ديال الطائرات وهذه ديال لي برودوي انديبلاسابل ما نقدروش ديبلاسيوهم. Donc toujours في l'implantation en ligne, le flux de pièces est très simple et très optimisé. Donc le flux باين، يعني التدفق ديال البياس est simple ماشي وحده. Donc une seule ligne. Cette implantation permet une cadence rapide, utilisation de composants standards. Donc la cadence de production rapide donc la cadence يعني la cadence ديال la production ولا السرعه ديال la production. cadence ماشي هي السرعه ولكن la cadence يعني الشكل الريتم ديال la production rapide. Chaque ligne est adaptée au produit. Donc toute modification des produits entraîne une modification de la ligne. غالبا كيكون واحد البرودوي دايز هنايا، دونك حنا لي ماشين كنبدلو لهم البارامتراج على حساب داك البرودوي اللي دايز. دونك كنحتاجو الا بدلنا البرودوي اننا نبدلو لي بارامتر.
très long à mettre en place et peu flexible. Déjà قلنا المعلومة بأنه il est peu flexible لأنه c'est un système rigide donc adapté uniquement à la grande série. donc في حالة فقط كنا عنجو بزاف كنحتاجوه وضروري يكون on percevant de flux continu ou bien flow shop اللي هضرنا عليه في الأول. donc implantation en ligne راها باينة. دونك توقفوا هنا ان شاء الله في حصه جايه نشوفوا quelle implantation à choisir et comment calculer les implantations. Merci.